Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен шутне кӗрет. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗленме памаҫҫӗ. Республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗршыври пушар хуралӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа чаплӑ уяв иртрӗ. Шӑпах пӗр ӗмӗр каялла, 1918 ҫулхи ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче, халӑх комиссарӗсен канашӗ вут-ҫулӑмпа патшалӑх шайӗнче кӗрешесси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫак кунран пушар хуралӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ та. Уява Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакансем, нумай ҫул пушар хуралӗнче ӗҫленисем тата пин-пин ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ паттӑрсем пухӑнчӗҫ. Чи хастаррисене хисеп паллисемпе, тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Енри ҫамрӑк пушарнӑйсен йышӗ татах пысӑкланчӗ. Вӗсен ретне тепӗр ҫичӗ ҫын тӑчӗ. Аслашшӗпе кукашшӗ пехилӗпе яшсем пухӑннисен умӗнче тупа турӗҫ. Уяв тӗлне Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗ пушар хуралӗн тӑваттӑмӗш чаҫӗ умӗнче курав та йӗркеленӗ. Инкек пулнӑ вырӑна кӳлнӗ лашапа тухнине те питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ аслӑ ӑрурисем. Паянхи пурнӑҫра ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата хӑюллӑ ҫӑлавҫӑсем пулмасан пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара пушар хуралӗн яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнче. Кӑҫал кӑна чӑваш ҫӑлавҫисем 156 ҫынна ҫулӑмран хӑтарнӑ.